Jednom prilikom Novica Lanov iz Drobnjaka prolazio je preko Bjelopavlića, čuvenog srpskog bratstva, i Drobnjaci su čuveno srpsko bratstvo, naravno. U svakom slučaju, ovaj Novica iz Drobnjaka prolazio je preko Bjelopavlića i naišao na jednog seljaka iz kuće Bogićević, koji je sedeo i upravo se spremao da ruča. Ispred njega je bio jedan mali kazan sa malo čorbe i bila je skuvana jagnjeća glava. I ovaj Bogićević je spremao da jede, prolazi i nailazi Novica i pozdravlja ga sa pomaže Bog. Ovaj njemu odpozdravlja po automatizmu: dobra ti sreća, izvoli. I ovaj Novica priđe, uzme onu jagnjeću glavu i kaže: vidi, ne mogu da sedim, evo ova dva konja što teram odoše, hvala ti, pa se gledamo. I uze mu onu jagnjeću glavu i ode, i ovaj Bogićević ostade bez ručka, ostade mu ono malo čorbe da posrče, a jagnjeću glavu mu je Novica odneo. I ovaj događaj je nešto što se dešava mnogim ljudima koji su dobronamerni, a koji nisu mnogo pametni. To se dešavalo i nekim narodima, kao što je naš narod, koji je iz dobrih narada, iz dobrih pobuda i namera pokušavao da bude gostoljubiv i gostoprimljiv prema nekima koji to ne zaslužuju, i čak i da pravi državu sa nekim problematičnim ljudima. I onda je posljedica toga bilo da kad mu pružiš prst, on ti otme celu ruku. Dakle, vrlo je važno da budemo pristojni, vaspitani, ali da držimo do sebe i da znamo da prepoznamo ljude koji su pristojni i koji zaslužuju da se prema njima ophodimo na način i da se žrtvujemo za njih, a postoje oni koji su nezahvalni i koji će svaki akt dobrote i gostoprimljivosti zloupotrebiti i čak nam i zabiti nož u leđa, tako, zato što nemaju osjećaj za bližnje, za Boga. I evo, ovaj slučaj je dobar slučaj, možda banalan, ali koji pokazuje kako funkcionišu stvari u ovom svetu. Tako da, pamet u glavu, budimo gostoljubivi, gostoprimljivi, velikodušni, ali velika je mudrost da znamo gde možemo da ulažemo ono što imamo, i svoje vreme i energiju i naša materijalna dobra, a to je da ulažemo u stvaranje dobrih ljudi, a ne na ugađanje onima koji ne žele da budu dobri, pa da nam se posle to obije o glavu.